Ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini Allah masih berikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di Rabu pagi yang diberkahi ini. Kita masih diberi istiqomah kembali mengikuti kelanjutan pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi. Juga pagi ini kita kembali bisa makmurkan mushola Al-Hikmah wonten Jalan Keranggan, Surabaya. Semoga pertemuan di pagi yang diberkahi ini disertai Allah di pagi ini telah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada pagi hari ini Allah juga memberikan pada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan yang soleh dan solehah, diberikan pemimpin dan penguasa yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang teramat sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, mudah-mudahan akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan melantunkan kalimat Amin amin ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. 700. Bismillahirrahmanirrahim. Alal ma'alih rahimahullah nafa'ani biulumihi wa biasarihi wa bidarajati bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Anwarun udhina laha fil wusuli wa anwarun udhina laha fid dukhuli. Anwarun utawi ana kalane pira-pira nur iku udina den paringi idin apa laha anwar fil wusuli ing dalem tumeka, ing dalem usul tumeka ana ing dalem ati, masih di luar tapi sudah sampai ke hati. Wa anwarun lan ana kalane utawi pira-pira nur iku udhina den paringi idin apa laha anwar fituhuli ing dalem mlebu ana jerone ati. Ini yang musnad menjelaskan macam-macam nur. Ini bukan nur-nur yang kita kenal, ada nur lela, ada nur hayati,
ada Nurjan. Ini nur-nur yang berkaitan tentang Allah nih. Jadi nur itu ada dua macam. Ada nur itu yang diberi izin oleh Allah hanya sampai ke hati. Tidak diberikan izin oleh Allah sampai masuk ke dalam hati. Jadi ini masih di hati namun bagian luar. Namun ada nur yang diberi izin oleh Allah sampai masuk ke dalam hati. Jadi ana nur niku nggih di sini pangeran sampai ke hati. Hati ini kan mau bunter ngeten nggih, ada bagian luarnya, ada bagian dalam. Ana nur niku mek sampai nang hati tok, tapi bagian luar. Sudah sampai ke hati. Sehingga dia terkadang ya masih melihat selain Allah. Dia bisa melihat Allah tapi juga masih melihat selain Allah. Dia mencintai akhirat tapi juga mencintai dunia. Dia mencari Allah tapi masih melihat amal ibadah ini hasil karya diri. Ada cahaya itu yang diberikan izin oleh Allah sampai masuk ke dalam bagian hati. Nah, nur yang diberikan izin oleh Allah masuk sampai ke dalam hati, inilah nur yang menghilangkan pandangan selain Allah. Yang ada hanya Allah, hanya cinta akhirat, hanya melihat Allah, hanya memilih Allah, tidak ada pandangan-pandangan lain selain Allah. Niki nur-nur yang diberikan Allah secara khusus ini kepada hamba-hamba Allah yang terpilih. Ini buatan waline pangeran guru. Jadi ono abid, ono murid, ono arif. Jadi ono abid ini sih ono jobo. Ya nur tapi jobo. Ada nur yang sudah menempel di hati, tapi belum sampai masuk ke relung hati. Nah, ada cahaya itu yang sampai ke teleng hati. Ane ana nur iku lek jare bahasa gampang nggih, bahasa gampang. Ada nurul Islam, ada nurul iman, ada nurul nek nurul mukmin tenggene maca ya. Ini markas apa Taufik iki. Ini nurul mukmin. Kamu ingin mencari nurul mukmin? Temukan di Demak Jaya 1 Surabaya. Di situ kamu di pojok sendiri akan menemukan kediaman sang raja stainless. Ada cahaya itu yang diberi izin oleh Allah sampai ke dalam hati, sampai ke hati. Ada cahaya yang diberikan izin oleh Allah sampai masuk ke dalam hati. Al-anwaru tegese utawi pira-pira nur. Al-waridatu kang tumeka apa nur alal qulubi ngatasi pira-pira ati. Min khazainil huyubi saking pira-pira gedhongane pira-pira perkara kang samar. Wa ya tai anwar iku ma'arifu pira-pira makrifat wal asrar lan pira-pira rahasia ilahiyatun kang bangsa saking pangeran. Makrifat yang berkaitan tentang Allah, ilmu rahasia yang berkaitan tentang ketuhanan. Jadi nur ini satu gudang kekayaan
dari perkara-perkara yang gaib. Perkara gaib itu perkara yang terlihat oleh kasat mata nggih. Sampeyan bongkar yo masih sampeyan operasi nang ngene Karang Menjangan ya sampeyan deloki dodo ya gak ono nur. Niki ya min khazainil ghuyubi. Di pengetahuan aja mana ilmu nur, ilmu tang stainless mawon lho. Sampeyan paham bambu stainless. Mari dokter ini ingin mencuri ilmu kamu. Cak Taufik dibius diculik Karang Menjangan, akhirnya dibuka dodo dijuku ilmu neno iki lho. Apa iso? Wonten saged. Masalah ilmu diambil ini bedane ilmu ambek dunya mulya ndi li ilmu ambek dunya tadi tetap mulia dalam 10 perkara tentang antara ilmu dengan dunia ilmu lebih mulia daripada dunia di antaranya kalau ilmu tidak bisa diambil tidak bisa dicuri tapi kalau harta bisa ini di antaranya. Ini utamakan ilmu. Ojo golek duit ae, golek duit sampean keturun bablas. Golek duit iso tuku handphone. Mari ngono lengah, disaut ambek jambret. Tapi lah ilmu masih lengah sapa sing iso nyolong. Masih sampean turu niku lho nggih. Mari ngono dideteksi ilmumu tak ambil semua. Wonten saged sinten juga. Niki masalah kekayaan perkara-perkara yang tidak kasat mata. Seperti pengetahuan tentang Allah, seperti ilmu-ilmu rahasia tentang Tuhanan. Jadi cahaya-cahaya hati yang berkaitan tentang pengetahuan, pengenalan tentang ketuhanan dan rahasia-rahasia ketuhanan iku tangkosimu. Jadi kebagi apa anwar ila kismaini maring rong duman. Nur iku dibagi ana loro. Anwarin suwiji ana pira-pira nur. Udzina kang den paringi idin apa laha anwar fil wusuli ing dalem teka ila zahiril qalbi maring jabone ati fakot tapi tidak mendapatkan persetujuan dari Allah, tidak mendapatkan legalitas dari Allah untuk memasuki bagian dalam. Nur iki jero-jero nur kono nur teko nang ngene Mas Taufik. Tapi aja kathik mlebu lho ya. Ngono nek ngarepe lawange ae. Nah jopo. Jadi dia sampai ke hati tapi tidak diizinkan sampai masuk ke dalam. Wa anwarin lan ana pira-pira nur udzina kang diidini apa laha anwar fituhuli ing dalem melbu ila somimil qalbi maring telenge ati wasuwaidaihi lan tegese telenge ati. Iki secara garis besar nih. Ana nur iku jek ana bagian jaba. Durung bagian jerone ati. Maksude nggih nek kula gambarno nggih mlebu tapi belum sampai ke sentral ya. Atau ana nur niku nggih masuk sampai tembus ke pusatnya pusat hati. Niki bahasane anwarun udzinala fil wusul wa anwarun udzinala fitul. Ini ada cahaya itu yang diberi izin oleh Allah untuk datang kepada hati, tapi tidak diberi izin sampai masuk ke dalam. Nah, ono sing diidini sampai mlebu nang jero.
Lah mlebu nang jero iki dibagi loro. Ana kalane belum sampai ke dasar hati. Teleng niku gak ngerti teleng. Teleng itu dasar hati. Ana nur itu diberi izin bisa menembus sampai ke dasar napa? Hati, telenge hati. Nah, seperti segara niku lho nggih, ana mek sampai tutuk segara nang dhuwur tok. Ana mlebu nang jero tapi durung sampai Nabi Sulaiman niku lho. Di perintah ambek pangeran legi mantur. Jawa iku lak kaya ngene nek nyeluk marang disingkat. Topik. Itu kono kan Sulaiman. Muhammad lho ngoten nek kene kan mat. Nek emat gak ngaji arek. Kena sate iki. Sulaiman, sana kamu pergi jalan-jalan. Kamu akan aku tunjukkan keajaiban. Ono lho mlaku nang segara. Sulaiman berangkat. Wong dikongkon pangeran iki, endi pangeran iki jare kok ditutukno tapi Nabi Sulaiman tetap apa yang disampaikan Allah itu bukan berita gosip. Ini pasti benar berita Allah. Nabi Sulaiman keliling di sekitar lautan tidak menyaksikan apa-apa. Tapi gak kesusu takon nang pangeran. Nabi Sulaiman mungkin ini ada di dalam laut. Lho jine sing kuat, bangsa jin-jin macam-macam. Tapi ada bangsa jin itu yang terkuat jenenge jin Ifrit. Nah, Ifrit pun ya ono panglima perang iki, ono kepo, ono iku jine bangsa jin kaya wong Jawa, ono Madura, ono Sunda nggih. Ini bangsa Indonesia terdiri dari suku-suku. Jadi ada suku Inggris Timur, ada suku Sunda, ada suku Jawa, suku Batak. Iku laku itu. Suku Batak. Nah, jin itu yang ngono jenis-jenis. Nah, jin yang paling kuat tangguh niku jin Ifrit. Lah jin Ifrit pimpinane jin Ifrit jenenge Asif. Nah, panggil jin Ifrit. Ikon kamu masuk ke dalam. Masuk. Belum sampai dasar laut sudah megap-megap pisan. Balik ke atas. Apa yang kamu temukan? Saya tidak melihat apa-apa Nabi Sulaiman, tapi di dalam masih saya tidak kuat terus menyelam ke Wah, iki kelas golongane tam-tam ajian. Celuk golongane perwira menengah. Ifrit Haji Taufik. Masuk kamu. Lah, surup. Wis tutuni sor megap-megap maneh mboten. Ali, ya Pak. Saya tidak melihat apa-apa, tapi masih belum sampai dasar laut. Kore ku jeru gak percaya, ae tak cemplungno nang segara tak sampe. Segara sampai 4 kilo are jeru. 4.000 meter kedalaman 4.000 meter. Nah 4 kilo sampean mlaku 1 kilo iki dari penginapan Azizia ke Jamarat berapa meter? Nah, lumayan nih. 700 meter itu sih mlebu garis Mina ya. Turun nang Jamarat sik mlaku sikil 1 kilo lebih lah.
niku dawae kaya maneh 4 kilo ya nopo. Wis loro maneh. Semakin nisor kan oksigen semakin tipis ya. Akhirnya celuk sing paling ketot iki, paling kuat. Ini perwira tinggi. Masuk di dalam melihat satu cungkup masjid nih. Naik lagi, apa yang kamu lihat? Saya melihat ini. Bawa naik ke atas, nih buka. Oh, suruh mana dijupuk? Nih, Nabi Sulaiman. Setelah sampai di situ ada pintunya, didekati sama Nabi Sulaiman. Dibuka, ternyata di dalam ini ada pemuda yang sedang sujud ibadah kepada Allah. Ditunggu sampai selesai. Ya tak selesai lho, gawok pisan. Lho. Hari iki kok iso ana jero iku lho. Nggih, Cak Topik wingi perwira menengah gak iso tutuk. Iso yo apa ceritane siji. Nomor loro sing jelas pikirane lho iki yo apa lek tuku kepingin ayam crispy yo apa iki. Kate pesen tengene pasar Bong iki lho kan biasa diskon akeh iki soalnya ket buka iki. Maksudmu sapa? Nggih Pak Guru niku lho. Iya apa urusan mangane terus nguyone ngisi ngene iku lho. Iki apa Nabi Sulaiman? Ini kan keajaiban. Ditanya sama Nabi Sulaiman, pemuda, saya kenalkan, saya ini Sulaiman, Nabiullah, Masya Allah. Kamu ini siapa? Saya Dulgombes. Saya si fulan. Kamu berada di sini sejak kapan? Saya itu hidup di zaman Nabiullah Ibrahim. Nabi Sulaiman langsung juga kalkulator gak ono. Ya nek rawon kalkulator ono nang ngene. Bungkul ngono. Oh, jarak Nabi Sulaiman dengan Nabi Ibrahim itu 2400 tahun. 2400 tahun. Pak Guru umur 58 wis sembujung terus. Niki 2400. Nggih, tidak berubah sama iki wis gawok pisan. Kamu sejak zaman Nabi Ibrahim itu 2400 tahun yang lalu. Pertanyaan kedua, gimana ceritanya kamu kok bisa sampai ada di dalam sini? Ini karena doa dari orang. Ketika saya diberikan ibu yang lumpuh, tidak bisa apa-apa, orang tua yang buta, saya rawat semuanya sampai keduanya meninggal dunia. Hingga terakhir ibu, niku sebelum meninggal dunia, ibu ini berdoa, ya Allah, berikan anak saya hidup tidak di bawah langit, tidak di atas endi orang jerone sego. Iku hopul kali pangeran. Setelah ibunya berdoa seperti itu meninggal, dirawat ibu dirawat, ditusi 3 hari terus dikubur selesai. Si anak ini digerakkan hatinya oleh Allah berjalan di pinggir lah. Nah, pinggirnya segoro. Waktu dikei ombak gede. Ya wis, setelah itu saya tidak tahu, tiba-tiba ada di dalam cungkup ini. Kayak ngoten. Jadi cekak ringkese arek iki sok urip ana kono gak berubah wajahe, masih umur 2400 tetep enom. Ini semua berkah doa dari orang. Nomor loro, inilah Allah. Kalau Allah sudah mengendaki, tidak ada yang mustahil.
Gusti Allah saged mawon gawe masih gak ngoyo gak ngising. Iya dikei mangan masih gak ada mangan. Ya napa sih Ashabul Kahfi. Wala bisa fi kahfi sinina salasami'atin sinina wasdadu diturokno 309 tahun niku lho. Gak ngelilir-ngelilir. Iya mosok mangan niku, mosok ngombe niku. 309 tahun. Apa buktinya? Beliau ketika Ashabul Kahfi niki sedang istirahat di dalam goa itu membawa juga kendaraannya jenenge kledhe. Barang lelir didelok lho endi blok-blok kuwi ya kari belunge tok niku. Hari ulangi lho. Ini ku rasane kamu tidur berapa jam? Saya kira cuma dari pagi sampai sore lho ngawur rek. Barang metu teko gua lho. Lah iki kok ono pasar bom. Ono waduh. Iya, wong sing asale gunung tok niku dadi perkara lingu. Loh, tiba sekarang tahun berapa itu? Loh, saya tidur itu 309 amangan. Ngono. Ya artinya semuanya ini Allah Maha berkuasa. Maka Allahu ala kulli syai'in wa kana wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kuasa buat apa saja. Balik ke kisah ini, ke bab ini. Jadi ada cahaya itu yang hanya sampai di luar hati, ada cahaya yang sampai masuk ke dalam hati. Tapi yang masuk ke dalam hati dibagi dua. Ada yang tidak sampai ke dasar hati, ada yang sampai ke dasar. Lebih gampangnya contoh, ono nur iku nur Islam. Iku mek tampilan luar tok tapi jerone karena belum dapat cahaya. Sawangane kupluan, sawangane sarungan tapi dodoe orientasinya hanya pese. Ngaji teng mriki niku sawangane berangkat tapi sing dilirik donat. Nggih. Ya napa jerone durung oleh nur. Gak ketok. Dadi pikirane mboten ketok kitab, mboten ketok kumpul Pak Yai sok salam nang Pak Yai sok delok Pak Yai kumpul wong saleh. Mboten niku. Nanti pikirane mulai teko mek donat. Dadi masih tahlilan, masih anu sing didelok dunya, sing didelok menu, gak enak gak ngaji. Ya ambek apa rohim didelok dan seterusnya. Wis orientasi akhirat tidak terlihat, apalagi yang memiliki dunia dan akhirat. Niki ana iki jenenge nurul Islam. Mek oleh njoboe tok oleh cahaya. Ya kenal goblok, kenal sarung, ya kenal tasbih. Tapi tasbih muter iku mek ndelok stainless lancar. Sembayang Allahu Akbar, jeke urusan beres. Nang pesarean jeke nyambut gawe, dan seterusnya. Nah, ada cahaya yang diberikan izin oleh Allah sampai ke dalam hati. Namun belum sampai ke dasar. Niki jenenge nurul iman. Njaba pakaian Islami jero lah niki jero niku wis digoleki sing digoleki urusan akhirat. Ya pengin slamet teko swarga ya oleh derajat. Nah niki sudah tembus sampai ke alam gaib. Tapi belum tembus kepada Allah. Niki bedane akhirat. Jadi jerone iku ya gak ono sing didelok itu gonten dunya tapi akhirat. Ini nurul iman. Ada nurul ihsan. Ihsan ini pun hilang kabeh, Bun. Ini sudah sampai ke dasar hati. Dia tidak ada pandangan lain kecuali Allah, tidak ada tujuan lain kecuali Allah, tidak ada harapan lain kecuali, tidak ada yang dicintai kecuali Allah. Sudah hilang semuanya. Dunia gak ketok, akhirat gak ketok, sing ketok Gusti. Ini kalau contohno, ini gampang-gampangan nih.
Dadi nur mama nur bagian ati niki bunter ngeten, ana sing sampai nang nur cuma nang njaba tok. Gak diizini mlebu. Ana sing diizini sampai mlebu nang jero ati, tapi durung sampai telenge. Ana sing sampai dasar hati. Ini sing disebut nggih nurul ihsan. Wis nek nang ngene telenge ati, teleng sirru sirri. Ada qalbu qalbin. Qalbu qalbin itu sir. Lho ngono lho sing bagi. Sirri niku ya ana sirru sir. Nggih sirri kon sirri. Sirri niku qalbu qalbin. Atine ati niku jenenge Bayati. Ngerti Bayati? Ngerti Bayati? Atine ati. Nggih. Apa iki? Oh iki Mbah Stainless iki. Oh iki pakar ngoten lho. Wa udina fid dukhuli ila samamil qalbi wa suidai. Wal anwaru niki ya musannaf dibagi loro nggih. Nur sing hanya diberi izin datang sampai ke luar hati, ada yang diberi izin datang ke hati sampai masuk ke dalam. Temawon. Nek mlebu nang jero niku dia menghadap kepada Allah, yang dipandang hanya Allah, yang dicari, yang diharap hanya Allah, dan dia tidak melihat sedikit pun amal yang dia lakukan itu berasal dari tapi semuanya atas kekuatan dan pertolongan Allah. Jadi hilang pandangan selain Allah. Tapi kalau masih di luar itu ya berangkat nang pangeran. Tapi jendelok amali sehingga sampean masih menuntut dunia, menuntut akhir karena melihat kamu seolah-olah yang berat. Tapi lek nur niku sampai ke dalam, kamu sudah gak melihat amalmu sama sekali. Sehingga tidak ada tujuan-tujuan lain kecuali Allah. Niki sing dimaksud ya musonep ngeten. Tapi lek kalau gambar nomane ngene gua jalan bermacam-macam lah nggih. Nur Islam, nur iman, nur ihsan. Ana syu'aul basira, ana ainul basira, ana hakul basira, ana nurul ilmi, ana nurul yakin, ana nurul ilmi, nurul akli, nurul ilmi, ana nurul yakin, ana ainul ini macam-macam ya. Nurul yakin, ainul yakin, ana hakul. Fal anwaru monggo ta pira-pira nur. Alwasilatu kang tumeka apa anwar ila dhairil qalbi maring jopone ati iku yusyahidu ningali apa qalbu ati ma'a sertane anwar nafsu ing nafsune abet. Adapun nur yang diberikan izin oleh Allah sampai ke hati namun tidak sampai ke dalam, maka nur ini membuat hati ini bisa melihat dirinya warabbahu lan pangerane qalb ya cek ketok awake wa dunyahu lan ing dunyane qalb dunyane abet nafsu ing nafsune abet warabbahu lan pangerane abet wa dunyahu lan dunyane abet wa akhiratahu lan akhirate abet. Rono belum sampai ke dalam ya, dia sampai ke hati tapi tidak masuk ke dalam, sehingga dia bisa melihat dirinya juga melihat Tuhannya oleh nur iki sing ora iso delok pangeran. Tapi lek sik tutuk jaba boleh sik ketok liyane. Paribasane yang nure ning jaba ngene. Jero niku ketok tapi jaba kan boleh ketok. Dunya ya delok akhirat barang sak liyane pangeran iki. Tapi lek mlebu nang jerone
Sing ketok kan mek siji njaba gak ketok. Ini. Kaya kuno. Monggo terkadang ana sapa abet tarotan ing dalem siji ambalan iku ma'an nafsihi sertane mengkono nafsune abet oleh bagian. Tarotan lan terkadang ana sapa abet iku ma'arabihi sertane pangerane abet. Patarotanan ing dalam saambalan kang meneh bi hubbi akhiratihi kelawan demeni akhirate abet. Watarotanan ing dalam amal kang meneh iku bi hubbi dunyahu kelawan demen maring dunyane abet. Ini campur-campur sari ya. Iki lek nur durung sampai mlebu nang jer sik nang njaba. Ya sampai nang ngene ati tapi mek nang napa bareng nang jero kan ya iku asli. Nek nang jaba ngoten niku tapi alhamdulillah tutuk. Lega sih ya. Masih aja ngarepe daleme Pak Yai ta barang mlebu jret gak ketok kabeh. Sing ketok ndukono nang ngarepe lawange Pak Yai ya ketok Pak Yai ya kadang-kadang ketok rondo liwat. Ketok wong liwat. Iki ketok tapi nang jero kan wis diukep nggih gak ketok sing ana ketok Pak Yai tok. Hati sing digoleki macam-macam ya golek crispy laris, ya stene laris, ya jadi sih. Ngoten niku masih ada pandangan lain. Ya kalau kepingin dunyane ya kalau kepingin akhirat ya kalau mlayu nang pangeran. Nggih. Wal anwaru. Adapun utawi pira-pira nur ad-dakhila tukang melbu apa anwar. Ila samimil qalbi maring telenge ati. Wa suwaidaihi lan tegese telenge ati iku layat daru ora nampak via ing dalam anwar apa illa wujudullah kecuali sing ketok mek wujude Allah. Yang lain ini wujud karena dikehendaki oleh Allah. Iki nur lek wis mlebu sampai nang jero ati. Dan nang jero ati di sini kan disebut ila samimil qalbi telengi. Berarti ada cahaya itu yang masuk ke dalam tapi belum sampai ke dasar. Nah, sampai ke dalam ini sudah enggak melihat dunia. Yang dilihat Allah. Yang dilihat akhirat. Tapi dia masih terlihat. Dia punya andil, punya kontribusi dalam amal, dalam ibadah. Nah, ini masih nafsunya ini masih ikut. Aku ngaji, aku wiritan, aku iki iso omong aku gak ngene, gak iso ngene. Iki jenget. Tapi lamuno nur iki wis sampai sing mlebu niku sampai dasar hati, maka dia tidak ada pandangan dan kecuali Allah, termasuk dia bisa beribadah dan tidak punya kontribusi sama sekali. Semuanya 100% walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal iku ana tulisane mobil Taufik hadza min fadli rabbi. Ini semua murni bukan hasil saya jualan stainless tapi ini murni pemberian pinten-pinten usaha napa mawon nek Allah mboten gak iso tuku. Nggih. Ya usaha ketokane gak ono apa-apa tapi lek Gusti Allah ngekeki moro. Ini ada min fadli rabbi. Nabi Sulaiman kaya ngoten nggih. Sugene kaya ngoten. Kepinterane kaya ngoten iso nundukno kewan, angin, ejin, nungso. Ya apa kate gak tunduk bojone pira? Bojone pira, Guru? Sampean. Nuling gelundung kabeh. Nabi Sulaiman itu aja masih mengatakan hadza min fadli. Apalagi kamu tolol melarat yo mendalek nontut gak iso. Angin dikendalek tumpaki. Ae kontrolno lho iku angin, ejin, menungso. Arek wedok tunduk kabeh. Sampeyan iso nunduk arek papet wis nopo. Tetak padahal arek keselpek iku.
Arek bingung nih lho, akhirnya nurut ta sampeyan. Illa wujudullah azza wa jalla. Walidzalika monggo krana arek mengkono-mengkono nur iki mlebu sampai telenge ati, maka akibatnya la yuhibbu ora nyintai sapa abad siwahu ing sakliyane Allah. Wala ya'budulan ora nyembah sapa abad illa iyau kecuali ing Allah. Jadi karena cahaya ini diberi izin oleh Allah masuk sampai ke bagian dasar hati, maka hamba yang mendapatkan cahaya ini tidak melihat apapun kecuali Allah, tidak berharap kepada siapapun kecuali Allah, tidak mencintai siapapun kecuali Allah, karena memang nggak ada pandangan lain, yang ada hanya Allah. Illa wujudullah, kecuali sing wujud niku mek Gusti Allah. Kala dawuh sahabatul arifin, sebagian wong sing padha makrifat, idza kana tatkalane ana apal imanu iman. Nah niki iku fi dhairil qalbi, iki kayak gambaran maneh, paling gampang maneh. Iman niku lek nggih sik ana nggih jaba, nggih niku jenenge Islam. Nggih. Nah niku kadang-kadang awake tok budal teng kene nggih al hikmah tapi atine mboten marani al hikmah, marani donate. Lan ono kene wonten teko ngaji, ngaling nggon kedap terus nggih ngomong-ngomongan terus nggih. Ngoten nur kadang sik tutuk njaba ya napa. Idza kana tatkala ana pal iman niku fi dhairil qalbi. Ana ing dalem jabane ati kana mongko ana sapa abdu kawula iku muhibban. Wong kang nyintai lil akhirati maring akhirat wa dunya lan iki lek imane jek tutuk njaba ati. Iku wong sing oleh iman model kaya ngeten iki ijik golek kepentingan dunya, golek kepentingan akhirat. Wa kana lan ana sapa abet marrotan ing dalam siji ambalan iku ma'arabi sertane pangerane abet. Wa marrotan lan ing dalam sak ambalan kang weneh iku ma'anapsi sertane awak dhewe ne abet. Ini ya kadang ngelirik pangeran, ya kadang golek bagian nafsune. Nah, faida dakhala mongko tatkalane mlebu apa iman batinal qalbi ing jerone ati. SKT nur itu sampai masuk ke dalam hati. Sing ana jero apa kok mongko geding. Mongko sengit sapa abdu kawula dunyau ing dunyane abet. Wa jaralan ninggal sapa abet hawahu ing kesenengane nafsune abet. Isi kata inta wis tutup apa maqalahu ba'dul arifin. Demikian yang dikatakan oleh sebagian orang-orang yang telah makrifat kepada. Ingat loh, nur ini sesuatu al-makhzuna amin khazainil ghuyubi, termasuk kekayaan atau pemberian Allah yang gaib. Mboten ketok lho nggih. Tapi tidak semua yang tidak bisa dilihat itu tidak ada. Tidak percaya, ayo ini nang ngobokongku tak entuti. Enggak ono ya pentut gak ono, tapi iki ambune kok ngene ya. Jadi cahaya itu seperti itu. Karena itu bagaimanapun juga orang mendapatkan nur itu adalah orang-orang pilih, meskipun hanya sampai di luar karena kalau tanpa ada nur, orang itu tidak akan mengenal Islam, tidak akan menghadap kepada Allah. Nur itu ada tahapan, ngoten lho. Jadi pada beras itu lho kan ada yang berkuah. Ana nur innama aurada alaika litakuna ilaihi waridan. Ana nur itu yang
khasiatnya menarik kamu agar lari kepada Allah. Meskipun lho kono jeng delok donat nggih, jeng golek berkat. Niki nek mboten katik nur mboten arep berangkat teng kene. Dadi ana nur sing ngetokno sampean sangka dibelenggu. Dibelenggu hawa nafsu. Sehingga kamu hanya melihat kepentingan akhirat, kepengin swarga, kepengin. Tapi jek delok aku iki sing mari usaha, aku ibadah, aku ngaji aku. Jadi masih melihat andil kamu dalam ibadah. Ana nur itu yang melepaskan kamu dari semua pandangan. Nah, ini nur sing istimewa. Nur sing paling istimewa. Ini nur sing ngilangno pandangan-pandangan lain kecuali yang terlihat hanya Allah. Ini termasuk tidak melihat amal kamu, tidak termasuk melihat upaya kamu, kontribusi kamu, andil kamu. Tapi ini semua nggih wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Ini ku jenenge at-taufiqu billah. Semuanya berasal dari semuanya lillahi billahi fillahi minallahi ilau. Jadi sudah pandangannya hanya untuk Allah, atas pertolongan Allah, sesuai aturan Allah, berharap dari pemberian Allah dan selalu kembali kepada Allah. Ini tanda-tanda seseorang yang telah sampai kepada pokoknya Allah tok, Allah lagi, Allah ini gaya tok, slogane tok. Nih, motoe tulisan Allah. Nih dulu Allah lagi, Allah terus. Nih gaya guna tulisannya tok. Tapi jero nih gak nyekel duit kolong. Tiga sepi sedina rong dina lapor nang Pak Yai kula sepi ae lho. Summa farro'a likari-kari bayangaken sapa Kyai Musannif alama ing atase barang takut dama kang sedhisi apa mbikau iklan daune Kyai Musannif. Lho apa sekarang timbul pandangan. Apa sih pangeranku kegangkei izin sampai mlebu nang jero. Jadi ana nur iku teko. Sebetulnya semua nur itu datang disuruh masuk kepada kamu. Nah, terkadang ketika nur ini datang, kondisi hati kamu ini sedang penuh dengan urusan semen, urusan botol, urusan stainless. Jadi dia ketika dia tidak masuk, tidak menemukan ruang. Ya apa katanya nemu ruang wong isuk sampai sore ngedep nota. Tak ono kosong. Akhirnya nur ini hanya nongkrong di luar. Ini ono ada kalanya dia karena dia disuruh datang ke nur di situ di luar penuh njoboe jerone penuh njobo yo bisa dibeki. Dadi nur iki kadang sing dikirim ngomong teko nang ngene ati gak sampe jero niku ngarepe wis gak nemu nggon balik maneh namanya. Nah, lho lha kok kon balik. Lah anu sedaya ngajenge di taman parkir mboten nemu. Terkadang nur sing dikirim pangeran supaya mlebu nang jero ya ngono. Ketika dia tidak masuk, ternyata di dalam ini sudah penuh gambar dunia, penuh maksiat, penuh nopo kecintaan pada dunia. Nduk kono bek karo nopo urusan-urusan sampah. Akhirnya dia balik nang pangeran. Nah, apa kon balik? Anu penuh Kanjeng Nabi, penuh Gusti. Jero wonten-wonten oh ya wis. Lho Gusti Allah ndukno ngeten-ngeten iki gak bisa diprediksi karena semau-mau Allah. Nah Allah ngedukno karena diprediksi sakar-karepe pangeran. Makanya yang harus kamu lakukan adalah persiapkan terus hatimu. Barangkali kono barang segoro. Nggih. Barangkali nggih sewaktu-waktu lho ndak ndelok waktu lho nggih. Sewaktu-waktu niku gak ndelok waktu, kadang esuk, kadang awan, kadang sore, kadang dukure kasur, kadang jero jeding, kadang nek kate Allah kar nur iku teko, ndelok atimu kosong dia akan menetap di situ. Jret.
Tapi lek delok atimu kebek, dia akan kembali kepada. Lah kita kan nggak tahu kapan nur ini turun. Iya lek nur lela gampang, kena dipancing. Iya pikir ya, nur hayati kena dipancing. Nure pangeran nggak kena no, sangat karepe pangeran. Karena itu, ada satu kalam hikmah beliau, afrik farrik qalbaka anil aghyar. Yang lahu bil ma'arifi wal asrar, kosongkan hatimu dari apapun selain Allah, maka Allah akan memenuhinya dengan cahaya-cahaya ma'rifat dan cahaya rahasia-rahasia Allah. Wis kosong ojo diisi dunya niku dekek njaba ae, ojo dilebokno njer. Maksudnya ojo serius sampean mikir dunya, kon mikir ngaji gak serius, mikir nota sampai diolak-walik urusan semen iki berarti lah yo ngaji pokoke ngaji. Urusan dunya dipikir sampai rambutnya brodol tak utuh-utuh wis gak main men. Ini kosongkan hatimu, farriq qalbaka anil aghyar yamla'u bil ma'arifi wal asrar. Kosongkan terus. Wis aja katik wis pokoke siapno ngono kosong. Sebab nur iki teko gak disongko-songko nek katik teko balik niki balik nang pangeran maneh mudune ngenteni suwe maneh ngoten. Nah, ketika nur ini datang bertepatan, hatimu dalam keadaan kosong, maka dia akan masuk dan menetap di situ. Ketika hati kamu telah mendapatkan cahaya ilahi, maka hidup kamu akan tenang, tentram, bahagia. Tapi kapan? Nah, niki entenono, ngoten lho. Entenono pangeran gak kena dipancing, gak kena disetir. Nggih, sampean aku pengin saiki pengin menit tapi Allah. Nggih, oh sak karep-karepe. Apa kok digerasi ambek pangeran kan? Supaya sampean siap-siap. Nggih, semono kok mati mau diru ya enak nggih. Nggih, saiki umane wayahe mati ngono parepan budal masih ambek merem. Oh wis langsung gak ngantuk sampe buyar iki. Apa tak gugah kan. Tadi siap rubah mawarodat. Jadi buang gambar-gambar dunia. Seperti halnya hati niku seperti cermin nih. Kaya kaca niku lho. Kaca niku nek kotor kanane. Akeh bleduke, blang-blonteng. Iku lek dikeki cahaya, ketok napa mboten? Cahaya itu akan kembali. Enggak akan tampil siapapun yang ada. Tapi nek kaca niku bersih, amen kei napa? Di situ akan tampak apa saja. Kukulmu ketok, nggih. Uanmu ketok, ketekmu niku lho ketok, niku lek kacae nek kacae kotor kabeh bleduk tok, iki dosa-dosa niku lho nggih maksiat, gambar-gambar dunya, lho kono gambar semen, gambar koral nggih, gambar cooler, gambar stainless, gambar sepatu, gambar sandal lho ana kono kabeh wis mlebu. Ya wis masih oleh cahaya nggih oleh nure pangeran gak ketok. Wis kaya jene kaca kotor niku disorot nggih mboten tampak ngoten lho. Ati mendal nure ndak berfungsi. Balik kepada Allah. Karena itu siapkan hati, kosongkan. Karena turunnya cahaya ilahi itu tidak bisa diprediksi, hanya menurut kemauan Allah. Farriq qalbaka anil aghyar yamlahu bil ma'arifi wal asrar. Rubbama waradat alaikal anwar. Allahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ya rabbi bil mustafa al-yawma qasidana salam
salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahumma maghfiratuka rahmatuka arja indi min amali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a. Ja'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isfikal muttaqin wa ibadikal sholihin wa ahli ta'atika ajma'in wa minna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal fitnatil qabri wa adzabi wa minal fasai akbar yaumiddin wa min adzabin nar. Waghfir lana liwalidayna al masyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa qadhum wa la tadurrahum wa fikum li ta'atika rizqna birrahum bi rahmatika ya arhamar rahim. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bismikal azami wa ridwanikal akbari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.